Сарсын кулунтудар чирбе бир күнүгер сыл гыт күнүн республикага белетиэх бит. Сүрүнтэрэнэр быйыл үйэхэ бүлігі болуқтара, онтын білігін сунтар улугар үлелі хамны олырар кирестах кооперативігар. Ирақ-ирақ бағыр тұттығыт базаларыгар сылгыларын үз камағынан неделі ұстата көрділер. Саңолық сиыр жәгі оғылырғар уанна сылгыттарға бейгустар бәліқ бітті есіртті. Бөлектен төт көстәк сылғы базатығар ұрылуынна мұт отту сөлөңкәні теддібі трактаддар күтті бала еме мұшыманнанан ағысты бұд. Қорғыр мұстағы қотулақты көскетер кірестәк кооператива сыспай селлағы сығыға мөрөр бәкке ұрақ-ұрақ сірге тағар бұта неделі болла. Сүз тоғуын сылғыны предприниматель ұрдағып масыналара неделі ұстата көрділер. Культурнай пазбишеден маңнан ұрықтақ бұд. Хирин тоқтарын астаран, тоқтан өлөңке еңіні ұрықтақ бұд. Оны ол ғылғылар, хайындар, күхіндар күрі егер қатша ері жақтақтыр. Дебіте білім, пока әбәс бі тұқ. Сылғығыт Анатолий Яковлев бұл күннек базатығар соғытоғын сұрсуен олар бұта сұтчақ. Сарсыаддаттан ұтуы субу ұлжыт бөғіті бидді құтылла түсті. Темір оғақта шығыратчу майда, ол күйгі әт үжіртчі бұста. Оттан Анатолий ойды бұт сылғыларғар барары тәрінер. Қайан тұрама ханға, ая құлықтағыта ханға тағаттаты бұт. Тағығар. Үйретілен білі, үйренен әрелі бәйді. Қары қалыңы бәтті. Бригадир Владимир Михайлов отучча сыллаата манна үлелебите бит. Сылгы уайыр тотор тегирги сире онан барыта үшөй болугар эренер. Кереста хапоска хылгы тейжем бит. Така манна хылгы кысса тарете бит. Хылгы бутын үйрен дагалан мас-мастан, түйіндері оқоттан, қаруларынан чайданан. Бұл білің күрдбелен бол бата қатты бартондық. 2-3 жайын хылгы таққан кыстырды манна. Мантанса сылғылар үйрақ сиритчілен, түрі нұған әлбәні білден әтенгі болуынлар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.